kunja kumboma muli anthu ena amene apatsidwa maudindo mwamwayi chifukwa cha mabodza kwa Profesa Arthur Mutharika, koma palibe ntchito imene agwira, palibe ntchito imene agwira. Tikukudziwani kumene kwako musiya zopusazo mukapitiriza titumiza nyamata ndi nyamata ambiri akonyamula m'ofisi mwanu. Tikufana zimene zoti ndi nyamata atumiza akunyamula m'ofisi mwanumo chibwana chimene musiletu anyamata amene agwira ntchito akwene apindule. GPP woye nsamve ine professional kutiko mmene magwira ntchito mlani kutiko enuyo. Mmene magwira ntchito mlani kutiko enuyo. Anthu achibwana musiye zimenezo, musanamize Profesa Arthur Mutharika iyayi. Tinakamenyera ife nakisala kumenyera kwambiri kunchinji kuchene kudawawo kunchinji kuchona magalimoto tinani anthu mlani kuti kwenuyu mumathawa pano makhalauko pano kumena kuti iyayi ife ndadziwa ntchito yakeiti. Ntchito yake ndiyaitiyo. GPP woye ndikunena manena kuti chinthu chitachivutikira ifeyo zopusazo musiyeni kumene kwako musiretu onse pamene ndi mabodza kwa bwana tikudziwani. Pana nyamata ambirimbiri amene avutika pano tikuwaona aliyense akwene apindule. Tikupana kodi achisale ndile tili mkati anthu amene alibe ntchito tathandize. Tikupanatu alipo anthu ambiri agwira ntchito kuka kuvutika nawo sanapindule. Tikupana GPP woye.